Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Шәача еиԥылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини. Аиԥылараҿы ҩтәылак рхадацәа рылацәажәеит асоциал-економикатә усеицуреи Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа аҿиареи рызҵаатәқәа. Аиԥылара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Иахьа ирылагеит акоманда-штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа арезерв ахь иҟоу ахәбатәи абригада архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа алархәны. Дара мҩаԥгахоит Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони иахьрыҵаркуа аҭыԥқәа рҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҩаша ашьыжь асааҭ 7 рзы Аҟәатәи еидҵоу арратә комиссариат аҿы иалагеит акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Урҭ напхгара рзиуеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа. Дара ирылахәуп ахәбатәи арезервтә бригада еиднакыло архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи ареспублика арратә комиссариатқәа зегьы реиҳабацәеи. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп арезерв ахь иҟоу ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара, арратә шәарҭа ҟалар иахьнеиша аҭыԥ реилыркаара. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара актәи амш азы Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони рҿы иаартын арезерв аруаа ахьнеиуа аҭыԥқәа фба. Ф-пункт аартуп, ажәлар иахьеизо, издызкыло, дасу иҭыԥқәа, итәараны иҟоу, издызкылараны иҟоу зегьы ирдыруеит. Агәаанагара сымоуп, зегьы рҭыԥқәа рҿы иҟоуп ҳәа. Уажәы ицеит, убарҭ апунктқәа ахьыҟоу гәарҭоит, аркомиссар алархәны, аштаб хада алархәны. Аҳәынҭқаррақәа жәпак рҿы арратә шәарҭа аныҟала абџьар шьҭырхуеит арезерв аруаа, ари аԥышәа Аԥснгьы ахархәара амоуп. Абастәи азыҟаҵарақәа ҳара шықәсык ахь ҩынтә иҳамоуп, аӡынреи аԥхынреи 18 кьыскьа апрель мза азыҳәаны Очамчыратәи авоенкомат аҩбатәи абригада алархәны имҩаԥаҳгеит. Уажәы, нас, ишысҳәаз еиԥш, хыхь ахәбатәи абригада Аҟәатәи военкомат алархәны абас ала имҩаԥаҳгоит. Ари, ҳәара аҭахума, ишԥармыхәо, ари, нас, иааиҵашьа, командаҟаҵаҩ идыруазароуп ихы шымҩаԥигаша, дахьгылаша, ихы шааирԥшыша, иара ишьҭахь игылоу, иара напхгара ззиуа иуаажәлар рхы рмҩаԥгашьа, нас азҵаарақәа иқәгыло анагӡараз. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз халеит Иашҭхәа ақыҭахь. Анаҩс аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵан атәылахьчара аминистрра аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымцеихшарҭа акәачара аамҭала иқәгылаз 2 мегаваттки бжаки иҟаз атрансформатор еиҳа амчхара змоу 4 мегаваттк иҟоу ала ирыԥсахит. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа аҭыԥ аҿы шьыжьы инаркны 5-аанӡа аус руан ԥшь-қыҭак еимаздо атрансформатор ашьақәыргыларазы. Кәачара ақыҭа иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Афымцеихшарҭа Кәачара иқәгылоу атрансформатор Кәтол, Џьгьарда, Ӷәада, Кәачара ақыҭақәа рымаҵ ауеит. Аамзра аахыс аамҭала аус зуаз атрансформатор ықәганы, уажәы еиҳа зымчхара дуу, 4 мегаваттк иҟоу ықәдыргылеит. Иқәдыргылаз атрансформатор иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын мзазы иԥхасҭахеит. Иазгәаҭатәуп уи 50 шықәса шахыҵуа. Аҟәаҟа иганы иԥхасҭахаз амаруга Урыстәыла иаҿаҵаны ирыԥсахит. Арҭ аусқәа зегьы рымҩаԥгара аамҭа аҭахын. Аамҭала ауаажәлар лашарада иаанымхарц азыҳәан Аҟәантәи, нас, арезерв ҳәа изышьҭоу иҳамаз, абра ижәбо атрансформатор ҩбеи бжаки мегаватт иҟоу ааганы иқәҳаргылеит. Ари, нас, уахь Амшын Еиқәа афымцамч лашара иара Аҟәаҟа иҳаман ҳцеит. Иҳаман ҳцан, иахьа, нас, ҳнапала, ҳамчала, ирылшоз ала, абри аремонт азызуа аҷкәынцәа иахьа иҟарҵеит, иаҭахыз зегь рыԥсахит. Нас амшгьы, агьигьы зегьы ҳахәаԥшын, иахьатәи амш алаҳхит, иааҳган иқәҳаргыланы абри иахьа апроцесс ҳаҿуп. Атрансформатор ақәыргыларазы аус руан ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» абригадақәа. Сара сыбригадаҿы абра хәҩык-фҩык ауаа аус руеит, аҷкәынцәа ирылшо ахәыҷы ҟарҵоит, абри рыцхраауеит. Ԥшь-бригадак ауп аус зуа, уи ҳа ҳтәқәа ЦРС ҳәа изышьҭоу, СРЗИ ҳәа иҟоуп, ара релейная защита, нас, иатәуп, иҟоуп, нас, атрансформаторщикцәа, дара аҷкәынцәа, иара аремонт азыҟазҵаз, иахьа, нас, аус дызулаз иааганы иқәсыргыло рбригада, Нас ҳмашьынарыхәцаҩцәагьы, аҷкәынцәа абра аус руеит. Аус иадгылан атехника ҷыда аидара хьанҭа ашьҭыхра зылшоз налаҵаны. Атрансформатор рыԥсахуанаҵы уаантәи афымца зауа ақыҭақәа рыԥшьбагьы 5-ҟа сааҭ фымца лашарада иҟан. Аха ахәылԥаз алашара рыҭан, ишьақәыргылаз еиҳа амчхара зламоу ала, уи ҳәарада афымцамч ахаҭабзиарагьы ианыԥшлоит. Дениза Гергиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит изаамҭанытәиу аилатәара. Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылан 15 зҵаара. Убарҭ рхыхь даҽа ԥшьызҵаарак ирзааҭгылеит аминистрцәа. Урҭ зегьы аилатәара иалахәыз ирыдыркылеит еицҿакны. Ишьақәдырӷәӷәаз азҵаарақәа зызкыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Актәи азҵаара азкын акарантинтә ҵиаақәа рхырхарҭала Аԥсни Урыстәылеи реиҳабацәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра рыдкылара. Ақәҵара инақәыршәаны, Аԥсны аҳәынҭқарратә инспекциа акарантинтә ҵиаақәеи афитосанитартәи аветеринартәи ахылаԥшра афедералтә маҵзуреи ауснагӡатәқәа рыдыркылоит аалыҵқәа аҳәаа рахыгараан аԥырхага ҟазҵо ахәаҷақәа раанкыларазы. Вы знаете, это проект соглашения, в принципе, нам даст большой плюс. По крайней мере, допустим, я понимаю, что у нас сейчас трудности были с приобретением лабораторного оборудования, но правительство нам помогло. Есть еще нами необходимое лабораторное оборудование в поставках, которые могут помочь. И далее мы можем послать своих инспекторов, сотрудников на обучение в научно-исследовательский институт защиты растения при Россельхознадзоре. Аҩбатәи азҵаара Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр аҭагылазаашьазы аминистрцәа реилазаара ақәҵара амч ацәыӡит ҳәа азырыԥхьаӡеит, уи алагьы ишьақәдырӷәӷәеит аԥҟара ҿыц. Ихыркәшаны ҳалгеит аҵара азакәан апроект, убри аҵара азакәан апроект шьаҭас иҟаҵаноуп иахьа ишәыдаҳгало аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрра аԥҟарра ҿыцгьы. Араҟа иалагалоуп иахьа хазны ахәҭақәа аҭҵаарадырра, анаука азыҳәан ҳәа шаҳҳәо еиԥш, аҭҵаарадырра азакәан инақәыршәаны, иара азакәан иаҿамгыло, аҭҵаарадырра азыҳәан аус мҩаԥгатәқәа зегьы, еиуеиԥшым апроектқәа, еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа, аԥхьаҟатәи русура, аполитика шьақәзыргыло аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрра ауп ишеилкаау, убри азын ихадароу аԥхьа иҟаз 2006 шықәса азыҳәан ишьақәырӷәӷәаз аԥҟарра аҟын иацу абри ахырхарҭа ауп. Нас, ишахәҭоу еиԥш, ани аҭҵаарадырреи аҵареи ахырхарҭақәа рыла аминистр аусура бзианы ишьақәгылахарц азыҳәаны ихымԥадатәиин ари аҩыза аԥҟарра адкылара. Аминистрцәа реилазаара алахәылацәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аструктуратә еиҿкаареи аусзуҩцәа рсиеи аԥсахра алагаларазы лаҵарамза 28 2018 шықәсазы ирыдыркылахьаз ақәҵара аиҭакрақәа аларгалеит. Ирыдыркылаз ақәҵара иалнаршоит азинхьчаратә усбарҭа аусура аиӷьтәра. Убасгьы аамҭалатәи анхара азин атәы зҳәо абланк ахә ашьақәыргылара иазкыз азҵаара рыдыркылеит. Шьҭарнахыс уи 200 мааҭ иаԥсоуп. Анаҩстәи азҵаара азкын зда ԥсыхәа ыҟами акрызҵазкуеи ахәшәқәа рсиа ашьақәыргылара. Асиаҿы иарбоуп 91 хкы ахәшәқәа. Ари ақәҵара аусура иалагоит цәыббра 1 инаркны. Ақәҵара аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәырӷәӷәоуп урҭ ахәшәқәа рыхәаԥсақәагьы. 500 мааҭ иаԥсоу ахәшә хкык иацырҵар ауеит 18 инаркны 25% рҟынӡа. 500 мааҭ еиҳаны иаԥсоу 13 инаркны 20% рҟынӡа. Ари азҵааразы аминистрцәа ақәҵара рыдыркылеит, аха убри аан аԥыза-министр Валери Бганба иазгәеиҭеит, ишьақәыргылоу ахәԥсақәа ахылаԥшра рыҭара алзыршо асистема шаԥҵатәу. Избан акәзар, ауааԥсыра зегьы ирымам алшара зыхә ҳараку ахәшәқәа раахәаразы. Убасгьы аминистрцәа реилазаара Афгантәи аибашьра аветеранцәа есымза ироуа ацхыраагӡа 3000 мааҭ рҟынӡа ишьақәнаргылеит. Урҭ 130-ҩык ыҟоуп. Проект постановления предполагает выплату ежемесячного пособия в размере 3000 рублей. Объём средств на выплату ежемесячного пособия в месяц составляет 390 тысяч рублей, в год, соответственно, 4 миллиона 680 тысяч рублей. В связи с тем, что проект постановления предполагает осуществление выплаты с 1 июля 2019 года, объём средств на выплату пособия за 6 месяцев 2019 года составит 2 миллиона 340 тысяч рублей. Анаҩстәи азҵаара азкын амашьынақәа раахәареи урҭ реихшареи. Аминистрцәа реилазаара аусбарҭа аҿаԥхьа адҵаны иқәгылоуп амашьынақәа ҩба Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аҭара, даҽа машьынак аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура. Урҭ рыхәԥса ҩ-миллионк инацны иартәоит. Акапиталтә ргыларатә усбарҭа иатәу атехника ҷыдақәа хԥа Амшын Еиқәафымҭамш иаҭахоит, ари аҩыза ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа. Аилатәараҿы ирыхәаԥшын инаӡыцҵоу азҵаарақәагьы. Убас ишьақәырӷәӷәан акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи рминистрра аусзуҩцәа рхыԥхьаӡареи инеизакны аусбарҭа аныҟәгареи иаҵанакуа ахарџь. Уи ақәҵара аусура иалагоит 2020 шықәса ажьырныҳәа 1 инаркны. Установить предельную численность работников аппарата Министерства культуры Республики Абхазия в количестве 57 штатных единиц. Размер ассигнований из средств республиканского бюджета на содержание аппарата Министерства культуры в сумме 11 миллионов 533 178 рублей. Сынтәа Кәырбан ныҳәа нанҳәа мза 11 мҽыша иахьақәшәаз инамаданы, нанҳәа 12 ашәахьа ҳтәылаҿы ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Абри азы ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы. Иара убас аминистрцәа реилазаара аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит архив аҟны иҟоу Аԥсны аиҳабыра рактқәеи Аԥсны аԥыза-министр идҵақәеи ақәҵарақәеи аелектронтә шәҟәы ахь рҭагалара апроцесс ахыркәшара аазырԥшуаз аӡыргара. В 2018 году, в декабре месяце, мы заключили на основании открытого конкурса с Кабинетом министров договор, на основании которого мы оцифровываем весь архив и создаём электронную базу данных этого архива с возможностью хранения этих актов правительства, Кабинета министров и поиска. Первый этап уже закончен, продукт готов, мы сегодня его презентовали. Сейчас мы занимаемся вторым проектом, в который будет включать не только чистовые документы правительства, Кабинета министров, но и первичную документацию всю. Аелектронтә шәҟәы ахь иҭагалоуп 7000 инареиҳаны адокументқәа. Архив иаҵанакит 1192 инаркны ҳазҭоу ашықәс аҟынӡа. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара информбиуро аспециалистцәа роуп ари аус назыгӡоз. Аԥсны аминистрцәа реилазаара асаит иҷыдоу аҟәшаҿы икьыԥхьуп адокументқәа зегьы. Хотелось бы отметить, что условия хранения данных документов в аппарате Кабинета министров не соответствовали установленным стандартам. Помещение не было оборудовано системой пожарной безопасности, например, температурный режим не соответствовал сохранению данных документов. Значит, данные документы после окончания работы будут переданы в Государственный архив. Надлежащие условия хранения документов будут обеспечены. Аминистрцәа реилазаара асаит аҿы изҭаху алшара рымоуп актқәеи адҵақәеи ақәҵарақәеи рыԥхьараз. Адокумент аԥшаара алшоит ахьӡи ахыԥхьаӡарақәа реишьҭагылашьеи рыдагьы, иара акт аҵакы алагьы. Нала Чхинџьариа-иԥа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 16-21, ҽынла 24-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.